Oleh Desi Anggara Kim, kita sengaja datang berdua lebih baik. Barangkali Allah ada pek kuponnya Pak Bu Larato Allah yang di ujung Mbak udah Papa mama awak Allah ada pek Larato coba kayak kuponnya tinggi kalau yo Larato boleh sanang loti kami gitu ya semangat. Berlari-lari agak tepuk tangan cek yo. Bukannya kijang pandang tajamu di muaro kami menari jutari indah palbik hati sudah digoyang, iyo kalian digoyang. Batanang-tanang, ondeh sana memasang. Kalaulah angui, beko rugi lah surang. Hadiah malam ko sabana kadang. Cabui bertemu, angkoyo yang bertemu. Batanang-tanang, ondeh sana menjago. Calia adi calia, angko kini tercakau. Cincu nandi kapa tambora hatilah hati yo sana membilang angkonyo tujuah yo surang saja Allah malenggo yo nan si gadis pinggang barapo kini angkonan tak pasang calia silapan yo bajalan surang angkolah lapan tolonglah tuan silang cabui kembali lai tabao saku di karate sure 20 ampe angkoyo nanta sake 20 ampe batanang sana malie calia kini angkonan datang ke tangan ado suriah nak gadi kumpulan ampe 8 tolong tuan silangkan ampe 8 kini goyang kalian nyo surang dipandang-pandang angkonan ka dipasang calia di tangan gadiang bidua painan angko baranan harus tuan silang cari siti gonan bajalan surang onde sinam iyo hati nyurusuah lamo merantau laki ndak pulang-pulang cari di silau angko si 67 tolonglah tuan pandang anak Medan yonan di Tanjung Barawa 82 angka di silang saja tiba kini yo tanggal karamat barapo angko yonan kini tersemat hatilah hati tuan
17 iyo angko disemat, 17 yo angko keramat. Belum ada orang yang sudi Allah tarantang kini buke jo jalo, yo nanta bau yo anak gampolo. 32 angko kini tabaco, 32 alun adonan punyo. Di batu kini cindawan tumbuh, kaliang jo buah marilah kita kayu. Sudah digoyang, iya buah digoyang, cabui kembali angko nyonan datang. Kok di batu yo cindawan tumbuh, cabui angko nan paling lasuah. 27 angko kini ditutuah, 27 marilah kita kayu. Cabui kembali angko yonan didape, anak tamban ado di dalam buke. 8 ampe angko nanta same, 8 ampe tolonglah tuan sore. Lah masa kini nasi rang padang, alun juo ado urang maminang. Makan lama iyo jo sambarandang, ampe puluh banyaknya janjang, ampe puluh itu janjang di Minang. Cabut kembali angko nangka dipasang, parapat yonan di Tanau Toba, cudit kini nyo angko buaya. 42 angko kini dijaga, 42 belum ada yang suka. Cabui kembali angko nyonan di tangan, palimo nan di kayu tanam. Angko 56 iyo si 56, alun ado urang nan tibo. Cari dicari angko nan paling jitu, batandang-tandang tuan memasang kartu. Bamulo yo kita merdeka, 45 angka terbawa. 45 belum ada yang suka, kok belum ada buah digoyang pula. Paketipung suara gendang bertalu-talu, obat hati bingung mari menari lagu Melayu. Batanang-tanang aduan mancaliak kartu, kok angui Ambon dak tahu adianyo ado baju. Iliamu dia garo babaro, barapo angko kini tabao. 2-3 disilang saja, si 2-3 sianan punyo. Kelok kulayan paku barapo angko katuju, 39 silang di dalam kartu. 39 alun ada orang mau, batanang mancaliak kartu, bakabanan di situ. Alalun, oh yeah, woo.
suara gendang bertalu-talu. Obat hati bingung mari menari lagu Melayu. Angkat betunan baru angko waranan katuju. Si Ana duduk marendo di hari sanjo. Angko duo sendiri saja. Si angko duo sianan punya. Cabui kembali angko nanti tutua. Ada tiongko dulu nyorusuah. 37 angko nani kayu 37 alun ada urang namuah. Berantum ombak sailan berapo angko ditandokan. Cali angko di tangan ado 89. Alalun 89 itu angkonya. Kok alun ada urang nanti bang. Mari kaguo kita kaguo. Si 72 di kartu ambung. 72 alun ada orang tiba. Cali angkonan baru mak muncak pai baburu. 71 alun adonan katuju agoyang buah dahulu. Paketi bung suara gendang bertalu-talu. Obat hati bingung mari menari lagu Melayu. Berapa angkonya kini nan di hati. Si Jampang jago Betawi angko satunya sendiri. Angko satu sianan suka. Oh alun ada urang nanti bang. Allah tataga tiang. Allah tataga bandera parang. Angko kamba datang barapo angko nandi silang. 77 tolong tuan pasang. 77 alun nado urang suko. Ko alun nado nana suko acabui buah lainnya. Angko barapo kini nandape. Urang gae datang batungke. 9 bale angko diese. Urang gae marete-rete. Cabui angko di tangan alun adonan basora. Samsudin jo Samsudan barapo angko ditandokan. 88 ko alun adonan ajan. Kalian kita goyangkan alala. Paketi bung suara gendang bertalu-talu. Obat hati bingung mari menari lagu Melayu. Cabui angkonyo angko baranan katuju. Mencaliak buah di kartu batanang tanda di situ. Cabui kembali angkonan datang. Ado salawe katorang Sunda. Batanang tanang sana memandang. 25 dia tanda. Cabui kembali alun ada urang datang. Katupe sugele paku dimakan di hari patang. Ampe puluh 1 angko nanta sore. Ampe puluh 1 siapo kini nandape. Cabui kembali angko lainnya. Ala tiba tuan tarimo. 65 anggota bau. 65 sianan suko. Bapak lu nado aja lai tahu main
ih saja lah banyak kau keluar alun jo adonan punyo. Alun lai, nan coki mau tunjuk tangan. Nan coki. Atu yo tu. Oh ya tu cabui kau. Oh ya. Satu. Lasu aja kau lai. Ya, alun je lah padahal dia banyak ku ada tropi, trompong, trompet, trompa, tromos. Ada lapi, ada ape, ada jam, ada payung. Ada apa namanya kau pot bungo. Yo banyak jam gai. Banyak. Lalun. Alah. Oh ya. Woi, bos. Cak aja. Ada galih bagai, ada jaket, ada helm bagai ya apanya. Ada hadiah awak malam ko. Yo hadiah utama beko organ dak. Organ hadiah utama dak. Boneka cangkir. Ya hati-hati Tuan Maisi, Anan Coki, kalau angui rugi sendiri. Elok-elok. Oh ya, alah. Oh ya. Woo! Si kuda bala menduakan jalarino asal sudah buat digoyang dicabui angko lainnya kabar apa angko kalua asi enam naik sepeda badanang sana menjaga angko kalua 62 beri tanda capek datang ke muka. Cepat jangan lama-lama, hadiahnya ada sepeda. Capek. Hey. Lagi betul kau. Kalau tak betul malu kau. 6289563997 balik. 91 lah keluar. Alun. Ayo 91 dah dong kau sampai 90 nya. Santiang. Iya, selamat anda mendapatkan tilaku rajin-rajin sembahyang lah. Oh ya. Bala cuy, cikuda balang. Adonan mandang bamain kita kini ko ala rusuhana gari jambi berapa angko diisi anam balik angko dicari anam balik sianan sudi ko alun adonan sudi dicabut angka lainnya
ada gadang apa kulkas 5 pintu. Hah? Ya. Iya, aduh, ya. Berat tadi 63. 63 8 ampe 5 mulu merdeka 2 ampe sakudi kerate sore 7 balik angko keramat santiang labau dalun galai lu nih oh ya taruy punah kaliang wah Allah ada orang menang hadiahnya bawa pulang hati-hati sana memasang ko angoi harugilah surang Allah sayu ya bilangan bulan berapa angko kadisabu ikan carilah 29 angko di tangan capek bang, jalan mau mana bang berjalan iyo 29 ada 39 ada 8 nak kadiran piang pinggang 62 ada 72 ada santiang selamat abang mendapatkan gundar gigi yo siapa mau hah urang capek ini capek 29 sampai 10 masak nasi rang padang 67 ada 6 balik ada 3 gadang biduk painan ada 40 kan ada ya ya selamat Uni mendapatkan kau trompa Jepang sebelah kida sebelah subuk beko